Good morning to my all dear students. Let's start with pledge. I commit to be vigilant and bear in mind at all times the risk to myself and my colleagues from COVID-19. I promise to take all necessary precautions that prevent the spread of this deadly virus. I promise to follow and encourage others to follow the key COVID appropriate behavior. To always wear a mask, face cover, especially when in public places. To maintain a minimum distance of 6 feet from others. To wash my hands frequently and thoroughly with soap and water. Together we will win this fight against COVID-19. Thank you. So let's continue our chapter punctuation from page number 115 with the punctuation mark comma. So commas are the most frequently used punctuation marks in English. Originally used to show a pause, they are used nowadays in a variety of situations to make writing clearer. कॉमा को जब हम थोड़ा सा पॉज देते हैं सेंटेंस में उसके लिए यूज़ किया जाता है, लेकिन कई बार अपनी राइटिंग को क्लियर करने के लिए, उसकी एक कंप्लीट सेंस बनाने के लिए भी हम इसको यूज़ करते हैं. While there are many specific uses of commas, nearly 85% of the commas used in written English are used in just 3 situations. There are only 3 situations when we use commas. If you know the basic rule of these 3 cases, you can use comma in over 4/5 of the times you need to use commas. Put a comma before a coordinating conjunction that separate 2 independent clauses in a compound sentence, but a coordinating conjunction we will discuss in our next assignment. For example, Nana brought the sandwiches and Meenal bought the cake. जहाँ पे दोनों sentences की full sense निकलती है लेकिन उनको किसी conjunction के साथ जोड़ा जाता है, that is coordinate conjunction. और यहाँ पे जब हम full sentence के लिए use करते हैं तो and से पहले comma हम use करते हैं. This contains 2 independent clauses with their own subject and verb. यहाँ पे 2 clauses है, अपना अपना subject है, अपना अपना verb है इनके पास. Nana brought the sandwich and Meenal brought the cake. Put a comma after introductory word, phrase or clause in a sentence. Commas are used to set off certain items that often begin a sentence and have no grammatical connection with the rest of the sentence. But of course, you can participate in the competition. Rahul, please keep the book on the table. यहाँ पे राहुल के बाद कॉमा क्यों है? क्योंकि राहुल के बाद हमने थोड़ा सा स्लाइटली पॉज लिया. राहुल प्लीज कीप द बुक ऑन द टेबल. वी कांट स्पीक इन दिस वे. द एग्जैक्ट वे ऑफ स्पीकिंग इज राहुल प्लीज कीप द बुक ऑन द टेबल. All 3 of these words, phrases and clauses are set off by commas no matter where they appear in the sentence. If they are not used at the beginning, the sentence often sounds more awkward. You can participate in competition, of course. Please, comma, Rahul, comma. Keep the book on the table. This is the correct. This is incorrect. We use after competition before of. Use comma to set off elements that interrupt and add information in a sentence. Mrs. Lazmi, comma, my teacher, comma, attended my sister's wedding. Okay? Turn over the page. Commas are also set off contrasting expression beginning with not. I wanted this one, not that one. So before not we put a comma because here we put slightly pause. Commas in the series just like
This morning I woke up, got dressed, brushed my teeth and ate breakfast. So this is the series. Comma with geographical names to separate the geographical names, just like I mean Chamba, comma Punjab, comma instead of Chamba, Himachal Pradesh. Comma with dates. I will meet Friday, comma July 15. So this is the correct way, this is the incorrect way. Keep it in your mind. Commas with titles that follow name. Okay. Robert Harrison Jr. could have broken marriage record. Commas in addresses. In address we also put the comma. PO Box 203, comma next one. Okay. But part C is not in your syllabus. It is mentioned by mistake in your syllabus. But cut this part. After that there is semicolon and colons. Semicolons and colons. Semicolons and colons were originally used to designate pause shorter than a period and longer than a comma. Semicolon and colons. Okay. Semicolon just look like this and colons are these. So जहाँ पे हमें एक फुल स्टॉप से ज़्यादा पॉज देना होता है, लेकिन फुल स्टॉप से कम पॉज देना होता है, लेकिन कॉमा से ज़्यादा देना होता है, वहाँ पे हम सेमीकॉलन्स यूज़ करते हैं. सेमीकॉलन्स विद क्लॉजेस. सेमीकॉलन आर यूज्ड टू सेपरेट इंडिपेंडेंट क्लॉज व्हेन देयर आर नो कंजक्शन सेपरेटिंग द क्लॉज. दुर्योधन वाज अ कौरव, अर्जुन अ पांडव. We don't use here was again. Okay, so we use semicolon when the clause themselves contains commas. Okay बच्चे, so next is your exercise part D. First one is exercising help to keep you healthy and fit. Proper nutrition is also important. So from after here again a sentence clause started. So before proper we will put semicolon. Read this exercise is only about semicolon. So one I had done, do practice of another one and check your answers from written assignment. नेक्स्ट वन इज कॉलन विद लिस्ट्स. यहाँ पे हम लिस्ट बनाते हैं, वहाँ पे हम कॉलन्स यूज करते हैं. कॉलन बिफोर कोटेशंस, कोटेशंस के आगे हम कॉलन्स लगाते हैं. अनाया टुक द माइक्रोफोन, योर ऑनर आई ऑब्जेक्ट. सो हियर इज द कॉलन. कॉलन इन स्पेशल केसेस, स्पेशल केसेस में लगाते हैं हम. There are half a dozen special causes for the colon. Numerical expression of time. जब हम numerical expression देते हैं time का 5:31, then we put colon. And again for hours, minutes, seconds we put colon. Periodic reference in bibliography. जब हम कोई bibliography लिखते हैं उसमें हम इसको यूज करते हैं. Bible references जब हम reference देते हैं then we use. सब टाइटल फॉर द बुक्स, बुक्स के सब टाइटल के लिए हम इसको यूज करते हैं. सो नेक्स्ट वर्क इज पार्ट ई. दिस इज इन योर सिलेबस, सो मार्क इट. इंसर्ट द कॉलन एट अप्रोप्रिएट प्लेस. ऑन अवर फार्म वी ग्रो 3 क्रॉप्स, wheat, sugarcane and rice. So after crops we will put colon. Right. ये इनकी बात हो रही है क्रॉप्स की. ओके, इन दिस वे बेटा ट्राई टू डू योर वर्क, अदरवाइज राइट डाउन योर
answers from your answer keys. And last topic is quotation mark. Quotation marks normally come in pair to set off a portion of the text for a variety of purpose. कोटेशन मार्क इन डायरेक्ट कोटेशंस, जब हम डायरेक्ट स्पीच लेते हैं, जैसे किसी ने किसी के लिए कहा है, वो वर्ड्स हम सेम टू सेम ऐसे ही बताते हैं, देन वी यूज द कोटेशन मार्क्स. ये पेयर में आते हैं. पेयर मीन्स पहले स्टार्ट होते हैं, एंड में बंद होते हैं. पुट द अप्रोप्रिएट कोटेशन मार्क. स्नेहा सेड सुजाता वांट्स टू प्ले इनसाइड नॉट आउटसाइड. So, after Sneha said, we will put comma, then start quotation mark, and after full stop, we will end it. In this way, better try to complete this work also. Part G is not in your syllabus, so make a cross here. Thank you.